apa nandi tanah rantau pak, onde apa nandi korong kampung pak. Jangan lupa lah apa Jawa, ketik YouTube Sinar Padang Pak Official, boleh bertamu Jo Siril Asmara. Allah manggalele anak kopi, onang kapasamalang manggalele anak kopi, bulielah dijual orang Jawa, ke pasar lalamo. Oh bulielah dijual orang Jawa, oh ke pasar ona nomor ladu kambang, olah kaset labi, oh kinilah kamasuk gajah, oka nombor lati goe, oh tolong bana larang rantau, oh dia lah jangan
Oko kakakku bangkaku lamola sabang dake merdale Oh indah to bilang lamo banala sampai tempe kontraan seto tiba tempe kontraan O maalun sajo abadaninyo setelah tibonyo tempe kontraan diambil pakaian kesadonyo O seto diambil pakaian sekutiko keluar tempe kontraan tamuinan punya rumah Tuhan Oh tamuinyo anam punya rumah deknyo tamuin punya rumah de ibu nam punya rumah sarato jo badan apa iko mekunci bu rumah ibu iko mekunci rumah apa Oh sainggo ikonyo ambo mengontrak ba itu kato badaninyo ko adona lain bu ka mengontrak rumah gian dolu kana lain yo bu Oh mandang kato bantu itu sinan bakato apa jo ibu onde nak kandung nak gazana Hawanan salah nak badan kami mangko gaza pindah di siko ba itu kato badaninyo Kato sampai serupo itu bukannya kandak pindah di tempe ibu kini ambo bu cuman sementara ko ado wakatu barisuknyo ambo pindah lo kamari balik bu Awak pindah lo kamari balik mandang kato bantu itu jadi nak kato nam punya rumah sagaza kandak pindah kamari Oh bilo hari sajo nak boleh tinggal konda ado rumah kontraan ditampe apa jo ibu boleh tinggal ba itu kato badan liau Oh mandang kato rupo itu basalam jo apa dengan ibu ambo barangke pae nak nyolai Tuhan O mandang ainyo maka barangke ala dibarizin punya rumah barangke badan dirinya O sato barangke pak badan gaza nyopai joto mewah tadi yo pertuner na nyobao isinan kalau dipandang O barangke dari tempe apa nam punya rumah nyo 7 jati wiringin isinan kalau dili oto bajalan tarwi juo pae Oto bajalan terwiju panek dek lamula di bajalan di sinan kalau dipandang dek lamu bakal lamuan Oh dek lamu to di jalan sampai ke tampe badan apa lati bodia tiwaringin Tuhan Olah tiba di jati waringin di sinan kalau kok dipandang oto talata ditampeknya lah turuninyo nambah 2 Oh satu lah turun pak dari oto di sinan kalau dili maalun badan si gazali nyobao ke kamar dake sapam kamarnya ado basabala Onde bangga zadang abana di siko tampe badan abang iko matampe ti 2 abang ba itu kato mardaleng enak Tuhan Owa itu
itu katonyo Mardalena ndak guno to etong lamo Homa alun sajo si Ghazali di sinan kalau dilie inyola tinggal diati waringin ditampe apa rapi serato si upi emi Mardalena namo anaknyo Hindak disiko di palamu pagi-pagi nyola jago antani marabat sikola naninyo badanyo buyung si Ghazali la barang kelo basikola tuan Olah barang kenyo basikola di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badan ninyo agak di badan ninyo tadi dek sadang ninyo basikola oh inyo nan seorang masuk tuma di SMA kelas 1 itu maka naik kelas 2 dan seorang hampir ke tamat baik itu kalau dipandang Oh indak disiko di palamu antara orang nambah dua sedang di dalam basikola sedang inyo sikola juo tuan Disiko kalau kau dipandang abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakannya baganti bulan sebulan jo 2 bulan apa jo ibu sangat sayang kebake si Ghazali dicali badan anakku sangat elok bana anakku sangat sopan bana ndak ada nampak kurang aja ndak ada salah yo janggonyo Oh ndak ada salah yo jangganyo baik itu apa kok manilai dua jo badan diribu iyo lah sanang mati apa tuan Oh iyalah sanang hati apa ndak guna to bilang lamo bana disiko kalau kok dipandang agak saja di badan si Ghazali dek lamo bakal lamuan lah tamat dari SMA ijazah sudah di tangan nan lapor sudah batarimu di sini ninyo bawa lihat tinggalan badan Mardalena lah disinggahan lo di gadung sekolah balik baduo badan ninyo di sinan kalau dipandang bakato piak Mardalena onde abang dengan bana onde bang Gaza dengan bana latamat bang abang dari SMA rencana bang abana doko rencana bang nak menyambung Homandang kato bantu itu kato sampai Gaza menjawe biana abi dia gaji supir abang kuliah tarwi duo tuan Opiti wang masuk dia pendaftaran lainnya ado abang simpan iyo abang keciuan selama iko selama jadi supir oplet ba itu kato badaninyo Homandanga kato rupo itu sadang di hati oto juo sadang baduo hati oto Onde bang Gaza dan abana abang lah jale berkuliah banyak orang campuran bang tampik kuliah rencana bang kuliah bang kamabana mendanga kato bentuk itu rencana badan dia diri abang kuliah kau di Jakarta ya dia Hodi UI abang berkuliah menanga kato bentuk itu baluna-luna imar menjawe Honde abang sayang jo imar kok kalau kuliah abang kau UI Jakarta banyak campuran di UI itu orang awak lai orang bule lai orang Bandung lai orang Bogor lai yo bang
Orang taksik lai, orang tunda lai, babagai orang nang kuliah, nang kayu ado, nang banse ado, nang nelo ado, nang ranca ado. Bedo lupo bangai, abang joi Mario bang. Obedo lupo bang abang jo Mardalena Kato sampai serupo itu jawaban si Ghazali onde dek kandung imar dia iba alu abang kekalupo imar nuk samang badan abang. Abang ko supir badan imar ba itu kato badan inyo nak mungkin supir lupo jondok samang ba itu kato badan inyo kalau di dalam dia undang-undang adik nona di badan abang ya dia. Oh abang cuman karajo jadi supir mantan adik bersekolah menanga kato bentuk itu nyo ambil tangan Ghazali jani tu bang disabui juo yo bang. Hoi Imar ndak rela do bang seketik juo ndak rela badan Mardalena bang abang kecen abang jadi supir awak ndak suka bantu itu nona awak bakeceng kalau di dalam hati Imar sayang bang kabake abang yo bang. Oh Imar sayang bang kabake abang sayang bana kabake abang sajak bertamu bang awak di jalan dulu Imar ala suko jo abang dak dapet do bang dianjak lai. Oh baru baranti badan Ghazali baranti nyo tapi jalan talata oto tetaga membana badan Ghazali onde dia kandung Imar dia. Oh laibo adik jo abang laibo Imar jo abang jani tulo kato-kato Imar kaluan. Oh mambana dia abang ka Imar kok sempat Imar suko ka abang kok Imar suko mencari abang da ibo namonyo do Imar dia abang do dia. Kok ketahuan di mande dengan bapak ketahuan di badan ibu serato jo badan apa awak tahu sih dari rumah kama abang dia kama ngapai kama abang kama ngadu abang nyo cuman ho supir toyo marei jangan jatuhan kasih sayang jangan sayang lomar bake abang membana abang dia bake Imar yo dia. Oh membana bang mamara bake Imar mandanga ketoco itu di sinan kalau kau dipandang agak saja di Mardalena meninggal di badannya hati oto onde abang sayang jo Imar kau berang abang berang lah kau bangi abang mangila. Lekanamu nyobunuh di mande dengan bapak lekanamu Imar nyobunuh mati nana bang awak komabang nana hati badan diri Imar tetap sayang. Oh kabake abang yo bang ndak dapet dianjak do bang anjak lain ndak dapet ditukar-tukar lain ndak ado lain pado abang kalau jauh abang jo Imar alamat Imar yo bang kamarasai bang Oh mandanga katoco itu di sinan kalau kau dipandang kau ndak dapet Imar ditaga kaba aju oleh badan abang Yomar. Oh tapi kau tahu ayah jo mandi kau sempat abang tahu si jangan salan mar badan abang ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu. Oh indak to bilang lamo bana to bajalan nak nyolai arah ke rumah badan inyo tuan. Oh ndak guna dia tong lamo dek lambe oto jo kalamuan sampai ke rumah badan inyo seto tiba ditampe apa.
Oto talata di kandang nyomar dalena na iya ate rumah Ghazali tentu ditampeknya di sinan kalau dipandang awak sudah ganti pakaian dihadapi apa jo ibu. Satu tiba di labu rumah dipici bel sekalian babuni bel pintu masuk pit put put kato bel pintu masuk alanyo manjawe badan apa Waalaikumsalam kato apa lama masuk badannya tu masih Ghazali setonyo pandang Ghazati bonde nak kandung Ghazana duduk kamari dake kami duduk barampe nak badan awak mandanga kato coy itu sinan bakato si Ghazali alala duduk dake apa apa 100 ibu ambo mohon kabake apa cukui jo ibu sekalian cukui jo nona na apa mandangai nyo main bawa nona nak tabado pane nyo ati mardalena mangece imar dake apa 100 dake mande nyo onde abang dangan bana jandi imbau jo lain namo nona jan banona nona lo bake ambo mandanga katoco itu jawapan si Ghazali di malo ambo nak panak kabanona di malo ambo nak budak kamai imbau nona ibu tunduk samang badan ambo tuan. Di sinan kalau kau dipandang anak-anak tadi kau dilihat mengadu sekali kapa jo amanyo apa seratu ama ba abang Gaza sawananyo lagai bana rasonyo abadang imar ba itu kato wadaninyo banona lo bagai bagai imar mandanga kato rupo itu kato apa jo ibu onde nak kandung Gazana jan banona lo lai bagai anak apa panggil sajo namo de inyo anggap sabantu adik bana anggap sabantu adik Gaza ba itu kato badaninyo kato sampai serupo itu lasana ngati badaninyo onde dia kandung imar dia 100 apa dengan ibu Hotumpak di hari barisuanyo ambo meminjam moto pak sari besu ambo kapait tempe kuliah kamandatar pai kuliah kat kuliah badan diri ambo lah tamat pak dari SMA rencana ambo pak ke kuliah dia lah payah pak bau sao nampokok dape pak bakuliah tuan. Ona pokok dape pak bakuliah mandanga kato rupo itu ndepaya bana badana Gaza la jale yang kandak memakai oto meminta lo izin ke kami la jale kontak di tangan nang mangalo itu nang kaban kok sudah diangantan basikola pai lalai mendatar badanang ke kuliah mandanga kato rupo itu onde apa 100 ibu ambo suman pak sebagai supir ndak layak membawa oto lamo-lamo mangkombo lapor pak kan dua samang ya pak. Omangko dilapor pak kan dua samang ba itu kato badan liau mandanga kato cuy itu onde nak kandung Gazana baola na oto nanado hoko iyo ang kamandatar nak bakuliah tumpak di hari nambarisu dia ang pakai oto 40 orang ang baola oto tu dulu mendatar lah dulu ang bakuliah selesaikan pendaftaran bakuliah ba itu kato badan apa mandanga kato apa jo ibu dak tabado sanang dalam hati kalau iyo ala pak sabantu itu ambo pailei tampe sabala pak ambo pailei tampe sabala jadi nak kato badan apa barangke badan Ghazali
Hoala nyo pai ditampe nyo lati boy nyo ditampe nyo dibilang apa jo ibu cukui jo upi Mardalena Akato badana Mardalena sarato jo badana pak cukui bayi ibu sekalian yo lainyo si Gazali yo gadang bakat nak sekolah inyo menjadi supir oto makan gaji pai jo orang masih sekolah nak kuliah pulo semangat sangat tinggi bana Sumangat sekolah tinggi bana Bakato badan Mardalena Onde apa serato ama Di malo nak ketinggi Sumangat nyoba sekolah Di malo nak ketinggi Sumangat nyoba bakuliah Jale di badan apa Untung saja liya orang bansi Untung saja ayah nak ado Untung nyo anak yatim piatu Ko orang barado lapa bantu awak Kalau nani nyo abang gaza Kalau inyo abang gaza tu Di dalam rumah sekolah Kawan-kawan nyo magi kabalam Botanyo ke kawan-kawan Dalam SMA badan inyo Bahasa nanyo kuasai Bahasa Inggris pa santiang bananyo santiang bahasa kulit putih jadinya kuliah ke Jakarta kuliah inyo di UI itu nyo ambil bidang nyo juru bahasa nyo ambil dosen bahasa itu jurusan Ola si Gazali Omandanga katoco itu datang wong sanang hati liau Onanari sari itu abi hari sari itu tibo di hari baresuanyo Tiba di hari barisuknya naninyo badan si Gazali Labarang ke KUI nyo di Jakarta Paila badan dirinya mandatarinyo bakuliah Mandatarinyo nyo abag kuliah di sinan Kalau kok dipandang dak guno to etong lamo dak perlu dibilang lamo bana Opane dak lamo di bajalan latai bot sampai di UI di Jakarta lati bot sampai pendaftaran di sinan dosen-dosen anado coy itu banyaknya dosen adolah dosen masa kutiko Ada dosennya bidang ke bidang itu kalau dilihat naniko lain tujuannya naniko lain jurusannya naniko lain lo jurusannya tumpak di badan dirinya nang bahasa tentu nangkanyo kuasainya ambil jurusan bahasa Inggris itu kata kok dilihat kok taman inyo bakuliah kok tamat di UI di Jakarta tentunya jadi dosen tuma badan inyo menjadi dosen juru bahasa itu dalam rencananya yo indak to bilang lupa lamo-lamo de inyo ala mendatar yo nasib kamu jua di badannya lainnya badan ditarimo Olahnya badan ditarimo itu kalau dipandang barisuk bulia bakuliah coy itu kata dosen anado ndak tabado sanangnya hati sajuk di dalam kiro-kiro de inyo ala ditarimo babalik badan Gazali pulanglah badan dirinya
Indak lama kita bilangkan, ndak lama inyo di jalan, dek lama bakal lamuan, lah sampai ke tampe apa talata oto di kandangnya inyo lah tarui ke tampe nyo tiba di tampe nabi aso tiba di tampe nyo anam biasa itu kalau dilihat ndak guna to etong lama biari sari itu tumpak di hari barisuatnyo naninyo badannya buyang Ghazali nyo antan upiak Mardalena iyo kadake gadung sekolahnya naninyo tarui berkuliah coy itu badan si Ghazali Oco itu badannya si Ghazali disiko kalau kau dipandang. Oh indah tu bilang lama bana biari baganti hari ado harinya sekutik hari tu tapi hari minggu tantuinyo perai kuliah naninyo pi Mardalena la perai loi mar basikola bakato badan Mardalena onde dangan di Banggaza antani mar ketampek kawan ado para lu jalan-jalan nyo minta izin kapanyo de anak meminta izin jalan tentu apa boleh saja serato mande sekalian barangke inyo dari rumah satu barangke dari rumah di jalan Gazawatanyo kama adik-adik tampe kawan kama jalannya lah oh imar la jalan Omandang kato coy itu onde Banggaza dan warna ndak ada jalan ke mano-mano aran ke puncak bangoto nangko awak santai-santai pai kapon Omandang kata rupo itu onde dia kandung dia Mardalena beko ketahuan dia apa dengan ibu abang mati abang kene berang marasai beko badan abang oh abang di dalam dia berkuliah jangan parangai buwe dia Mandang katonyo dari Ghazali di sini nupi Mardalena menangi badan dirinya kena namu abang mantan ke puncak namu abang berjalan-jalan dia lawak tajun dari otokwa dia lawak bunuh diri itu bana ketonyo berarti abang nak sayang beke imar do bang oh mandang kato rupo itu menjauh badan si Ghazali onde dia kandung imar dia abang sayang kabake imar abang cinta kabake imar yo dia oh tapi awak jauh berbeda abang ko jale makan gaji supir oto di badan adik nak mungkin lo awak bersatu nak mungkin awak berpacaran cari to dia ayah jomande dia Omandang katonyo bantu itu sinan bakato Mardalena onde dangan lade abang danga de abang elo danga kato Mardalena danga de abang elo jadi kata abang dak ado kono samang berpacar tu maju anggotanya ndak ado kece abang urangan sabantu awak ko banyak dia abang kejadian bentuk ko cali dia abang dalam TV tonton dia abang sinetron dalam TV cuy ko banyak kejadian yo bang
Kato sampai sabantu itu jadi menonton TV jadi contoh lo dia ba itu kato badan ini ambil padoman di badan awak jangan lakukan bantu itu mari. Oh jangan lakukan lo berumah rupo itu kata sampai sabantu itu jawaban Mardalena jadi abang nak namu apa ke puncak nak namu abang pai jalan-jalan do bang. Kata sampai dari Mardalena kok kare juo badan imar mulawa bajalan-jalan dia. Sedang dia teoto juo mengecek juo Mardalena onde abang sayang joe mar bajanji bang abang hari kini ko tape di hari Sabtu sore coy ko anggaran pukul nyoma yo 3 patang. Bajanji abang joy marko walaupun abang kuliah abang jangan baduto jangan dialih nak bang kasih sayang. Kok salah saya bang tamat kuliah nani mar tamat lo bak kuliah nani mar betu lo bang janji jo abang nak kabali tampe hati ndak ada lain pado abang bang. Onda ada lain do bang pado abang ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu honde dia kandung Mardalena yo dia. Tapi mar bajanji lah jo badan abang jangan sampai tahu ayah jo mande sama laki abang tamat kuliah mohon abang kabake imar. Beko tahu ayah jo mande tahu si badan diri abang kamaju bangen marai abang ketinggayo dia. Kamaju dia abang ketinggal ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu honde abang dengan mana picayo labang badan abang nanambo indak kabaduto nanambo indak kabacali ndak adolo ambo baduto jo abang yakin labang badan abang ndak katahu ayah jo mande ndak katahu apa jo ama nan tahu awaknya bang baduo bang. Panek dalam monyo oto jalan sampai ke puncak oto tadi setelah sampai oto ke puncak nampak orang menjual panggung jagung tempe duduk ada sekali. Baranti oto di sinan turun lainnya nambah duo nyo minta si panggang jagung setonyo minta panggang jagung lah dapet datang 2 buah. Bakato badannya diri Mardalena dia abang dangakan mana jangan dimakan lo sekali kaduonyo cie baduo bang abang ma badan awak ba itu bana katoinyo di sinan kalau kok dipandang cie baduo ba alo mar kato badannya buyong gaza lain ndak ngari badan imar lai kok indak maraso jijik makan makanan abang ba itu kato badan. Kata sampai sarupo itu jijik dia lo bang badan ambo jijik dia lo badan imar baresuknyo coy itu juo ba itu kato badan inyo nanjale kini cie baduo gigi dia bang lo pengen jagung beko imar lo lei kamang gigi. Hoco itu kalau kok dipandang nyo gigi di Gaza dulu anti manggigi panggang jagung ba itu nyola mande kolanan baladu
Oh anti menggigit panggang jagung, oh sedang memakan panggang jagung. Dek sayang merdalena tadi bagole di palu badan Gaza. Oh di palu Gaza nyoba golek ba itu badan merdalena co itu badan diri nyoba Oco itu badannya dirinya ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana disiko kalau kok dipandang agak saja di badan inyo de inyo sedang makan panggang jagung tumpak kepala merdalena lata-lata di palu badan inyo telata di palu badan Gaza. Hokaba aju oleh si Ghazali nak dapat maila-ila lai awak iyo sayang lo ke Merdalena tapi dek ragu badan Ghazali nyonduk samang pa badan awak tuan. Oh ndak lama kita bilangkan ndak lama sudah makan panggang jagung bakato badan Ghazali onde dia kandung Merdalena mula balik le dia badan awak hari bertambah dia sanjoju beko talabi malam bana apa lagi pagi tiba di rumah beko kok berang apa jo ama beko kok berang apa jo ibu. Mandanga kata rupo itu jawabannya badan Merdalena kala nak siala kambang bungo di ler yang pala kotak takui kacuriga bangai apa jo ama diambil penginapan bangai oh dipila la puncak Anta ko iyo bang bantu itu to sengaja ndak balik malam kini karena barisu hari Minggu. Hoi marlai membawa piti lai ado di tangan diambil pila di puncak. Omandanga kata rupo itu membana badannya buyang Ghazali memana bangkai meraja nambil lo pila di puncak ko dingin bana Obek kok balik mar penyakit abang entah kok namu badani mar abang mati mari duit ba itu kato badani nyo abang nanga kato cuy itu abang penyakit abang mengko ndak bisa dingin oh kato sampai nyo menjawi jawaban si Ghazali penyakit abang dia dari kete abang dapet penyakit sampu dia. Oh abang dapet mar penyakit sampu jadi ndak bisa dingin ndak bisa angin ndak bisa cuman sedang-sedangnya abang bisa ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato rupo itu kato imar layo pulo pado mati lo badan abang jangan mati ke bang sabui lai sakit abang imar nak rela do jangan sakit ke abang sabui jauh abang imar nak kau do bang.
Omandanga kata rupa itu kalau iyo merasa bantu itu kita babalik nak nyolai. Mandanga kata babalik ala dibayi panggang jagung sudah dibayi lanai oto badan ninyo satu lanai ate oto. O kontaknya beong mesin duit gas ditakannya gas tatakan komplengnya rese kompleng terese andel masuk komplengnya papa. Yo alala jalan oto tadi barang ke oto dari puncak Jakarta nangkanyo 7 sadang duduk imar galak balaka kandak nyobana mapa la balaku tuan. Odisinan kalau dipandang sedang di jalan oto tadi maalun oto sedang jalan kalau nambah dan si Gazali awak biasa bawa oplet belok kota sampai seketek lalu juo. Mbak itu kalau kau dipandang sedang jalan andalannya opor dari satu opor laka dua dari dua lapela ketiga dari tiga lapela kampe tambah di ampe nyo tambah tanang. Di sinan kalau dipandang tandonyo lari nyo tanang dang lari 80 ado mancilok la kasaratui ado cipianyo 2 bili 120 lari oto. Ba itu kalau diliye maalun oto balari sadang balari oto tadi tando lari lanyo kancang nambak cok pucuk di laucan nambak cok kucing lalapesan yo bantu balui dari lagati ku bantu sarasa koto baru yo bantu alang kisau lari oto tambah di keloknya tambah kancang nasi manasnya kasih alui buni babuninya karekel jagung buni basiwa jalan gadang laraba jatuh gak kawe bakato badan mardalena wah bang sayang joy merjon bau to bang kancang biku pelanggaran badan awak kok mati gitu salah seorang dak rela do bangai badan marba itu kato badan inyo tapi kok lai mati kaduonyo kok mati lah mola sabaduo bang samo mati. Nan susahnya bang dak bantu itu abang idui imar mati abang mati imar idui ati ambo batambah lulu ba itu kato badan inyo dek lama otak kama otak lah sampai oto ke Jakarta lah tarui ke rumah mande yo daerah odie olah jati waring ini. O satu tiba to di madi nampak di sapam paganyo buka sekali. O panggata buka oto masuk talata oto dekana. Otalata la otonyo adik kandangnya di sinan kalau kau dipandang. Oh indah to bilang lamo ndak para lu to etong lamo maalun saja badaninyo.
Omar dalena nai ate rumah Ghazali tarui ketampe nyoba tanyo apa jua mau nak kandung imarna kama kok sampai lamo bah anak omang apa sampai na lamo bana mandanga kato rupo itu bakato badannya mardalena o apa seratu amadanga diapa dengan nama Imar banyak ketinggalan pelajaran gadong sekolah beraja Imar jo kawan ba itu kato badaninyo iko da Ghazali tadi masak pulang das Ghazali membawa balik Kondaknya abang kamambawa nanawa alun kebabali adojo lay pelajaran alun selesai ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu disinan mande kabakato duo jo bapak badaninyo onde nak kandung anak apa onde nak kandung anak ama yo nak Hobatanyo ama jo apa langgam biaso tu mana manando anak kami nampunyo kato sampai sabantu itu jawaban badan Madalena urusan mudo-mudo apa to jo bantu ndak lo parna apa mudo pai Odisinan mandanga ketuana dape jawaban do badan apa pai kabili dalam tumpak dia nak kok dipandang kalau nanupi Mardalena nyotarui kabili dalam satu tibu di dalam bilik ganti pakaian anaknya lain nyo ganti jo baju tidur satu nyo ganti jo baju tidur bagole ate tampe tidur nyo ambil bantau guliang cie satu nyo ambil bantau guliang onde bang Gaza dan abana laki la tamat bangai bakuliah boleh batamu sayang awak yo bang Oh boleh batamu bang sayang awak tisinan kalau kau dipandang sedang mawai bantagol yang tekalok badannya upiak Mardalena seto tekalok badan imarawak tekalok mimpi tibo Oh guru sekolah dari Solo kini lepindah ke Baninjau banane tumbuh tengah ladang ketuko ado di lereng tobi Oh sekalo badan sedang lalu rasanya Ghazali nama himbau badan tersinta jago seorang bambi bantah Oh batangi siapa jago lau piak Mardalena satunya jago dari lalu nyo calik Ghazali na ado kiro mimpi badan imar nyo timang-timang bantah gol yang kamang aku lay bangai Ho badani Mario bang ba itu kato badaninyo kok jauh abang dari Imar alamat Imar mabangi kamar seituan Alamat Imar mabanga kamar saiba itu kato atinyo hari bertambah siang yo nyulang lalu babali Oh sadang lalu mimpi datang pulo Oh tabang membubuang pensi-pensi inggo di tiang biduk Cino membari aro mimpi tadi kironyo bantapa nantabao Tuhan Oke ronyo bantah nanta bau ndak lama kita bilangkan pagi sepagi itu hari ada pukul 8 jago laupiak Mardalena ganti pakaian jona nelok meningkat pukul 9 menjawab pukul 10 ala duduk inyo dake apa Oh satunya duduk dake apa bakato Imar bake apa onde apa dengan bana Oh apa sarato ama tolonglah imbau bang Ghazali tunjuk ninyo pelajaran kuawak nak tahu doa bang tu pandai bahasa Inggris mah santiang liau mah juru bahasa liau hebat awak nak pandai bahasa Inggris pai
Oh awak dah pandai dopa bahasa Inggris mandanga kata rupu itu sinan menjawek badan apa jua manyo pailai bau nak di badan Mardalena mandanga kata rupu itu ko imar panang kamai bau beko lain lo katolio ndak lo percaya nyo beko beke imar berang lo beko abang azaba itu kata Mardalena. Hode anak bana mamarentan barangke badan rapi iyola apa Mardalena katampe badan Ghazali Tuhan. Oh katampe nyawa badan Ghazali ndak lama sedang di bajalan sampai ke labu pintu tadi nyoba baca assalamualaikum labu pintu rumah bilik sedang terbuka Waalaikumsalam kata Gaza mengung Gaza ke belakang kironyo apa nalatibu ala kata si Ghazali aka bapa apa datang kemari aka bapa datang ke siko ado kopai salah Gaza itu kata badaninyo menjawe apa sekali onde nak kandung Gazana paila dulu nak dake adik nambah namu pi Mardalena aja adik pelajaran inyo ndak pandai bahasa Inggris na Oh inyo ndak pandai dona bahasa Inggris tolong ajan badan adik kata sampai sebantu itu di sinan badan Ghazali jadi pak kata Ghazali oh barangke badan Ghazali baduo jo badan apa di sinan kalau dilie indak to bilang lamo bana Dek lambe lamu di jalan latibo dake badanana onde nak kandung Mardalena iko Ghazali nyoa kakak imar baraja lai marjo kakak ko iyo pandai bahasa Inggris tunjuan di badan kakak bulie nak naik nak basikola. Oh kata sampai sebantu itu lah duduk badan Ghazali nan madik bahasa Inggris ba itu bana kata inyo agak saja di badan inyo maalun badan Mardalena apalah jauh jo amanyo inyo baduonyo lain nanti tinggal sadang cuy itu kok dipandang mengecek badan Mardalena oh abang dangakan banajan berang ke badan imar-imar nak tahu do bang bahasa Inggris Iko ado bang gambar bapeta gambar lope bahasa Inggrisnya atu bang kato badan ninyo mandanga kato bantu itu neko itu dia nang kawatanyo kok gambar lope bahasa Inggrisnya alepiu aku cinta padamu ba itu kato badan Gaza mandanga kato rupo itu kok itu bang bahasa lope samo ma bang badan diri awak sayang jola oh abang ola pado bangga zabang Oh awas sayang yo bang pado abang mananga katoco itu babi siap badannya buyang Ghazali onde de kandung Mardalena hojan mangecek kare-kare beko tadanga di apa jua abang juo nakanai berang Oh indah to bilang lama bana biari saritu Oh ukuran mandi laka mandi ukuran makan laka makan ukuran lalu laka tidur ba itu badan dirinya tiba di hari sinayannya ala sekolah jo kuliah La
kuliah loai nyo balik ba itu badan si Ghazali ko upik Mardalena tadi nani nyo ala sekolah puluhan tahun badan Mardalena nang gazapai ba kuliah hostio hari sabantu itu indak disiko di palamu abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan. Oh indak to bilang no pak bilang lamo jadi ado harinya sekutiko ma pak. Oh hari tu tape pak malam minggu malam nam panjang inyo sadang di rumah juo hujan labe sari tu hujan sarato pak jo badai nyo tuan. Oh hujan saratonyo ajo badainya hari ado pukul 9 hari ado pukul 9 malam meningkat pukul 10 badan Ghazali kok dipandang sedangnya ado dalam kamar. Oh kalau nam badan Mardalena nyo sadang di bilik dalam pulau nama to nak mula lo pengana ke Ghazali juo itu kalau kok dipandang dan apa jo amalah tidur. Oh turunlah badan ranang gadi keluar inyo dari rumahnya buka pintu rumah gadang taruhilah inyo ke savala tampe Ghazali pak Mardalena tuan. Oh tampe Ghazali nyo Mardalena satu tibo di labu pintu tibo inyo di labu bilik nyo minta assalamualaikum menjawab badan si Ghazali Waalaikumsalam keto inyo ibu bu keto badan Ghazali siatu di mana di labu pintu menjawab badan Mardalena wabang dengan bana bukaan lah bangai pintu bilik bandanga keto bentuk itu membana badan Ghazali onde dek kandung Mardalena jangan dia ke bilik abang pulau membana Gaza sama dia abang ke Gaza yo dia. Oh jangan dia ke bilik abang pulau beko tahu apa jo ibu beko tahu ama badan adik seratu apa Mardalena abang merasakan berang beko tahu si badan abang membana abang kaimar. Oh mandanga kato rupo itu menjawe upik Mardalena onde abang dangakan bana apa jo ibu nak katahu apa jo ama nak kajale apa lalalo bang dalam bilik bang oh apalah tidur ma bang dalam bilik ma itu bana kato inyo mandanga kato bantu itu di sinan kalau dipandangi nyo buka di badan si Ghazali nyo buka sekali pintu kamar seto nyo buka pintu kamar terbuka pintu bilik dalam lah datang badan Mardalena dan dak tetan rindu hati nyo pagui badan Ghazali onde abang dengan bana yo bang. Oh nak taluk di badan Imar do bang jauh dia abang nak tekayai do bang. Oh ala bacubo batan hati bang Imar lalu di dalam bilik kajuk dia bang serang lalu rasa abang ado jo mewai tangan badan Imar nak namu lalu do bang mato Imar bang oh ndak namu lalu do bang amat to Imar ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu onde dia kandung Imar dia jalan mula-mula dia di kamar abang mohon abang kebake Imar. Oh mandanga kato dari Ghazali kok lama bang dak kalamo bana anggaran 2 jam jo 3 jam aku Imar pakai ke kamar Imar lai kini Imar sikolu ba itu bana kato inyo. Oh bagolek-golek Imar ditampek tidur kadang-kadang di kepala badan Mardalena tiba di paus si Ghazali. Oh kapalonyo sadang talatak di paus si Ghazali tinggalan sedang tu itu tu japui apa jo amanyo jago laliau dari lalu tuan.
Oh jago lah liau dari lalu, mangkonyo jago dari lalu. Hujan serato jo badai serato jo kilek nyo. Itu kalau kok dipandang nyo tahu disifat anak-anaknyo penakui kane hujan, anaknyo penakui kane kilek. Oh keluar lah liau nambah dua, seto keluar liau nambah dua. Nyo cali anak masuk bilik, nyo cali anak ndak ado, tekajui apa jo amanyo. Oh baru pai kelabu pintu setonyo pai kelabu rumah nyo calik bana pintu rumah serang terbuka tekajui gaek keduonyo keluar liau lambe-lambe. Ho satu keluar lambe-lambe nyuaran pak ke kamar tumanyo badan si Ghazali nyuaran pai ke dalam kamar seto ndak ampi ketibu. Ho ketibu dake kamar Ghazali satu lah tibu apa jo ibu dake kamar anak sadang kepala anak sadang bagolek di pau badan Ghazali nak tabado pane hati apa pane nak tangguang do di hatinya nyo ambil tangan badan anak nyo elo pai keluar Ghazali langsung nyo tapuk kurang ajang kurang mangarati anak ambolo. Honang rayu yung oh anak ambolo nang rayu ba itu kata badan apa nyo ambil pakaian badan Ghazali nyo bungkui kain kesadonyo nyo campaan kalaman rumah rinan sadang hujan lah oh barangke laleyuang badan buyuang barangke ang dari rumah ambo ndak niho do buyuang lain. Oh tinggal na rumah yuang badan ambo barangke malam kini ju anak min cacang si min cacau anak min kata si min kata anak saridiang sarok lawi. Oh banse nak tahu do di nonyo nak kabantu ang lo kajadi minantu ambo barangke lang yuang anjang adang yuang macam-macam dia pak nanyo sabui babagai-bagai dia pak nanyo bilang bansek nak tahu ang dino nyo mikin nak tahu di bansek nyo wajar saja mandi yang mati wajar saja bapak ang mati cuy ko keadaan parangayang cuy itu bana katoi nyo nak tahu ang di bansek duit dek sayang yo ngambo kabuyong kuliang boleh pakai oto gaji yang buagi tiok bulan. Dapat iko lo ang lakukan ba itu kato badan inyo kato sampai sebantu itu menangi badan Ghazali ala kasanang marati mari nda ado picayo domar hojana imar dake abang lo yomar tapi mari nda picayo do dia abang salaku dia supir oto nyomar dape imar manyasa ju iko contohnya nang kabatamu nang kamara seimar ho badan abang yomar biala lepa ambo pai jan mande ambo lo apa sabui jan mande jo bapa ambo nanapa bilang kok berang kambo berang lamola mande ambo pai jan disabui tuan. O mandanga katonyo arupo itu batambah pane hati apa ndak sabui alo kato badanang jadi siapa nama jo bapa ang ba itu kato badan liau. Ho kato sampai Gaza menjawe jawapan badan Gaza onde apa dengan bana ndak ambo dopak nan salah anak badan apa. Oh walaupun ambo pa anak mikin walaupun ambo orang bansek lapan paruitnya badan Ghazali.
Walau ambo pak anak yatim piatu, walaupun ambo orang nak punya jadi supir oto badan apa, kalau sabantu anak apa, indak lo niyo badan ambo pak Indak lo ni odopak badan ambo, tapi anak apa ko nama rayu-rayu badan ambo lah mana ambo nyo mendakek juho nak namu ambo buka pintu kamar nyo mendongkak juho kemanga juho lepak badan ambo rumah ko apa nampunyo. Ba itu kata badan Ghazali, jangan mengecek pak talabi-labi, selamat tinggal badan apa, gaji ambo jangan dibayar mulai kepada hari kini. Ambo jangan lay di kana ju, ambo ndak lo suko jo apa bakar ajo, kok kayo pak kayo la mola mandeang ambo la oh apa olah jangan disabui Ona mande ambo jangan disabui barangke badan Ghazali nampak di upi merdalena. Oh satu lah nampak di badannya marato badan merdalena. Oh marato badan dirinya abang sayang joy marjantingan bang badani marbaui markamapai bang Mandanga katonyo mardalena bakato badan si Ghazali onde nona nangakan bana nona nuk samang badan ambo jak dolu kan nona bakaban jan ditanam kasih jo sayang indah ambo nengka jodoh nona ko urang barado nona ko urang bapiti bapak rang kayo manderang barado oto mewah dori nona ambo ko anak nak bakuno ambo ko urang nanda jale indak mampu ndak ado nampunyo nona cie yo nona oh tapi nona nyo mangka yo nona batanam yo kasih sayang kini nambanse nama rasai lupakan badan nona diri ambo Tuhan. Oh lupakan badan nona diri ambo barangke badan si Ghazali hari nan sadang hujan labe. Oh hujan sarato jo badainya ndak tabado ibu dalam hati ibu hati ndak tetan ibu hati. Oh di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninyo sadang berjalan sama seorang ariado pukul 2 balik malam kamaningka ke pukul 1 hujan labe sabantu itu. Oh sadang nyoba hujan-hujan berjalan sama seorang awak berjalan ibu-ibu berjalan talita-lita. Oh sadang berjalan lapai bantu itu adolah oto di belakang adolah oto mewaci oto berjalan lambe-lambe nampak Ghazali kanai lampu pae. Oh nampak Ghazali nyo kanai nyo lampu oto seto nampak nyo Ghazali kanai lampu oto nampak letang yo jalan nyo nampak lenggok sedang berjalan tekajui nan dia te oto. Oh kira nyo pak nan dia te oto nyo iringi juo si Ghazali manyapoi nyo tekui pulo nyo pandangi bana elo-elo. Jale de inyo manso si Ghazali yo jale de inyo namudo tu
Hokironyo nandi ate oto kawan samo kuliah nyobana samo kuliah di UI Jakarta siako namo pak pajatu tadi siapo galajo namonyo siako namo rana mudo banamo siupia iyam anak tu urang kalender pae bana monyo asiupi izamiyam di sinan kalau kok dipandang baranti oto di sampingnya seto baranti kacoba buka nyuimbau di badan iyam onde bang gaza kato iyam menanga kato bantu itu mencalik badan si Gazali kironyo iyam sama kuliah bakato badan diri iyam naik lah bang ayat oto naik capek abang kau oto beko kok damam bang abang iyam yo bang beko kok damam mama bang abang iyam itu kato badan inyo kato sampai sebantu itu bakato badan diri Gaza onde di kandung iyam dia biar anak naik di ate oto beko kok kumu oto adik basah kok bangku oto mewah abang alayam babasa-basa bang basah sebantu ikut taruilah jalan di badan iyam itu kato badan inyo kato sampai ia menjawe onde abang dengan bana naik capek bang kate oto kota namu abang naik oto beko iam lo bagai babasa-basa nak sanang hati badan abang yo bang mandang kato bantu itu kato sampai Gazali naik alala naik ate oto nyo buka pintu di mungko mangece iyam sekuti konde abang dengan bana otoko bang lain canggihnya sabalun panu bang bangku di mungko nan di balakang ndak tabuka do bang nan bangku lakang bang nak kena mu dibuka nak kata buka do bang pintu balakang sabalun panu bagian mungko ba itu otoko bang diambil apa cuy itu kato badan iyam duduk di mungko badan Gaza lah duduk inyo bagandiang satu duduk inyo bagandiang nak lama kita bilangkan panik dek lama to jalan sampai oto ke kalender pae sampai oto ke kalender setelah sampai oto ke kalender baranti oto di rumahnya talata tampe nan biasa lah turun badan dirinya turun lah lebang badan abang lah turun lo badan Gazali satonyo turun badan Gaza jagoan apa juamanyo lah jago apa juamanyo satu jago apa juama dicali anak membawa anak bujang elok nak tanggung gagapa jago di sinan kalau kok dipandang bakato badan apa juamanyo onde nak kandung nak dangabana dangakan bana dia anak mandi dangakan bana dia anak apa iko siapo nak nambah bau iko orang mangala anak bau karumah kato sampai ia menjawe onde apa dangakan bana ona nurang panarambo bao iko kawan sama kuliah sama kuliah pajo badan iyam bajalan hujan-hujan iyam malun lo ado batanyo anta salah karano nyo anta sabab kojo karano
Komandanga kata cuy itu bakato apa jo ibu bawa naik na ate rumah kok basah pakaian lagi andu konda ada baju na masih pakailah baju apa do oh luna Oh pakailah bajunya apa dulu mendengar kata coy itu nyambianan dua badan Ghazali onde abang dengan banai komando bang untuk abang itu kamar ganti baju ma tupai baju apa ba itu kata badan iam di sinan kalau kau dipandang nyambi baju de apa hoi koma baju nak badan apa ba itu kata badan nyonyo agian baju diam gantilah bangai pakaian abang Hokato sampai sabantu itu di sinan kalau kau dipandang alanyo ganti baju di Gaza satu sudah mengganti baju duduk Ghazali pak di kursi Tuhan. Oh bakato badan diri yam kini abang dangakan banai koma abang ayat talata minum lah dulu badan abang ikoma roti ado di meja makanlah roti nan talata lanyo minum ayat di Gaza baru batanyo badan iyam onde abang dangakan bana mangata jadi rupo iko mangako sampai bantu iko dangakan dia abang elo abang ado bang bawa oto mewah abang ado punyo pai kuliah jo oto mewah kini abang berjalan kaki aku sabab karanonyo oh mandanga kata rupo itu onde dia kandung iam dia carato apa dengan ibu ado sejarah dak ulunya dak ulu badan diri abang anak yatim piatu mande indah bapak indah abang tamat sekolah dasar meninggal ya jo mande berjalan kaki sama seorang dapet kenalan jo agaeknyo supir oplet belok kota yo tinggal joliau badan apa ma badan abang nyosaran abang bekma sekolah ndak lama sesudah itu abang di dalam sekolah gaek meninggal gaek supir oplet jadi abang melanjutkan membawa oplet sedang abang membawa oplet dapet kenalan jo anak nan punya oto abang bawa anaknya ada talantar di jalan otonyo indak namui duit abang baelo jo oplet nan belok kota sampai ke rumah badan nang gadi nambah namu piek mardalena di nambah namo pie madie mardalena ba itu kato badaninyo nak lamor dia sesudah itu abang joinyo bakarajo abang joinyo menjadi supir mardalena antani marba sekolah abang pailo bakuliah malang tibo dia di badan abang imar ko sayang kabake abang karena hatinya kepada abang yo dia Honda dapet ditaga madar badannya mardalena laya bang membana tapi mari ndak dapet dilarang naninyo tatap sayang juga ketahuan dia apa jo amanyo tahu sia bang tengah malam dia oh tahu si abang dia tengah malam jadi abang mohon ka dia kok dapet kanda abang yam sekali ko kok siang ya mari barisuknyo antan abang ketampe oplet nan abang bawa dulu yo yam abang membawa oplet balik belok kota selesai kuliah abang bawa oplet ba itu bana katoinyo
Kato sampai yang mengece onde abang dangakan bana mangalo itu bapikian konda ado abang sampai tinggal di rumah amai ambang tinggal bang di rumah mayamba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu menjawi badan Ghazali ndak talok do dia di badan abang beko 2 kali lo kejadian ndak talok di abang kena usir do yam apa mandanga juo sekalian mandanga kato co itu menjawi apa sekali onde nak kandung Ghazana Pokok lain amuang tinggal di siko pai kuliah kalian sama pai nanapa indak kamau si mo anggap sabantu anak kandung na Apa manggap ang sabantu anak kontan apa kakaknya dari badan mbak itu bana katuinyo anak kami seorang nak tonggawa bel yang jadi dalam seorang kini baduo ba kasanang tuna ati apa lado tampe iyam batanyo lado tampe iyam barun yang yona mandanga kato rupo itu onde apa danga kembana wak nak taluk dari depak bantu itu takui takanai 2 kali pak takui tekanai nyoa 2 kali baru yampai ke bilik dalam nyopai ke dalam bilik kalau sangko badan Ghazali kecik nyo gazayam leka berang ke badan nyo satu tiba di dalam kamar nyo ambil Al-Quran sekali sekutiko nyo bawa Al-Quran keluar onde abang dengan bana dangakan bana di Banggazai ko Al-Quran kitab suci ndak bisa ko dipermain-mainkan ba itu kata badan inyo bajanji yang bake abang bojujung bang Al-Quran angku antaro kami nambah 3 dan cie badan diri ayah dan cie badan diri mande dan seorang badan diri mansonyo badan diri abang indak orang lain ate rumah kakak kontan di badan yang bangai kakak kontan bang di badan mbak itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu baru tamanung si Ghazali mangece apa dengan ibu indak jo picayo lenak badan Gaza ba itu kato badan inyo mencali Al-Quran la baju juang mansoinyo kakak baradia tuan mansoinyo kakak baradia di sinan kalau dipandang agak saja badan Ghazali lesanang di dalam hati Hoka jawaban badan Ghazali kalau pilagam kababelo katukorana dalam padi kok laba itu pak nakaelo lesanang hati Ghazali pak Olah sanang mapai hati Ghazali co itu kata badan inyo di sinan kalau dipandang onan malam samalam itulah tidurnya sarumahnya sekalo lalu hari siang paginya kalau dipandang bakato badannya upi iya monde abang dangan bana bang indah bang berkuliah Kato sampainya Gaza menjawe ba acaronyo de bakuliah ba anyo abang ke kuliah baju lah basa kesadonyo itu mah baju abang jamu tadanga bajunya basah tadanga dek badan apa 100 jo badan ibu onde nak kandung na yam na bau sajo kakak kuliah balian baju di jalan cukup sepatu sekalian
Iko mapitina tolong bau mandanga katoco itu barangke inyo bakulia samo badula o apa ola ate lao to Osamo badu ate oto sadang di ate oto juo nak lama oto di jalan lah nampak toko jual baju baranti di laman toko taruinyo ke dalam toko nyo bali baju nane lo oh selesai baju di balinya alanya tukar ditampe ganti baju selesai baju bertukar barangke tampe kuliah oh barangke nyo tampe kuliah risiko kalau dipandang latibo tampe berkuliah ndak para luto etong lamu indak disiko di palamu naninyo sedang kuliah rupo itu ma'alun badan Ghazali awak sedang pendidikan juo ndak kalamu lai pendidikan tamat ndak kalamu kuliah tamat lah kau wisuda badan inyo tuan lakawi sudah lai badan inyo ba itu dalam perkiraan di sinan kalau dipandang yo anggaran setahun pak 2 tahun tinggal di hati rumah badan apa badan iyam lah tamat kuliah badan Ghazali lah sudah inyo sudah tinggal menunggu di Makarajo ba itu dalam perkiraan di sinan kalau kok dipandang panik menunggu sedang menunggu badan Ghazali to japui upiek mae ola marda lale nae Ode japui upia Mardalena kironyo badan Mardalena Oinyo lah sudah pulo bakuliah lah tamat pulo bakuliah ba itu badan Mardalena oh di sinan kalau dipandang tinggal menunggunya di Makarajo itu kalau kok dipandang oh ndak guna doto etong lama saja berpisah Mardalena jo Ghazali badan lakurui dipandang angipai oh badan lah kuruinyo dipandangi di sinan kalau kau dilihat indak to etong lamo bana ndak perlu dibilang lamo ma'alun saja badan inyo oh abi hari baganti pakan di sinan kalau kau dilihat oh tumpak di badan si Ghazali lah keluar di surat kabar dapat kabar orang nan tahu lah tahu dataran pemerintah mansonyo buyung Ghazali
Oh menjadi dosen badan ninyo jadi dosen di UI Jakarta. Bah itu kalau kok dipandang. Oh keluar SKPNS dia. Bah itu kalau kok dipandang menjadi dosen UI di Jakarta. Yo bagian juru baso tuan. Sabanya itu nan samo wisuda, sabanya itu samo dalam berkuliah. Cuma ninyo nan dapat SK langsung, dapat PNS badan ninyo. Di sinan kalau kok dipandang agak saja badan Ghazali. Ala di sinan apa mengece onde nak kanduang Gazana karano Gazala PNS karano anak apa ala jale tampe karajo ala karajo di UI Jakarta. Iyo jadi dosennya bidangnya apa lah tahu. Iyo lah jadi dosen juru bahasa. Bah itu kata badaninyo bagian bahasa kulit buti, bagian bahasa Inggris. Jo itu kata apa jo ibu. Jadi kini kona hari kami tiba di malam minggu besok. Kita raya anak badan tumanyo ma badan Ghazali. Tobue acara nak di rumahku. Undang segalonyo samo-samo nan tamat jadi dosen. Agi undangan kasadonyo. Undangnya keluarga badaninyo. Termasuk ayah jo mandenyo na Ota masuk ayahnya aja mandenyo. Ba itu bana katoinyo di sinan. Kalau kok dipandang nak guna tuetong lamu. Nyobue undangan sekutiko nyoagian kebawahannya. Mansonyo badannya dosenyo badan si Ghazali. Hoi nyoko kamulai maundang ado acara di tampeknya. Tinggalnya di daerah si kalender. Ba itu kato badaninyo. Oh itu undangannya nan lape undangan segala dosen. Walaupun anado pakai SK, walaupun an dosen no honor. Lado segala mama undangan tibo. Dapat ke tangan masyang tuan. Oh dapet ke tangannya masyang-masyang di malo nak kadapet ke tangan masyang-masyang. Kepala dosen dan maundang yo kepala dosen juru bahasa. Bah itu kalau dipandanginya takwi sama dipandangi. Ni orang bisagan ke badannya kok sempat awak nak pai pajak kok sangat muda mata. Naninyo Pak Ghazali barunya lulus lah jadi dosen. Bah itu kata orang namanya. Tepasu awak besok pagi kalau indah awak barangke beko mambuik masalah. Coy itu kata badaninyo inyo kepala dok ngosen juru bahasa tuan. Oh kepala dosen juru bahasa tumpak di badan Mardalena. Naninyo dapat undangan pulo. Mansonyo nan mau undang nyopanyo dosen nyobana. Yola dosen badaninyo sanamo bana jo urang nan tahu sie. Namonyo Ghazali juo. Ba itu kalau kau dipandang dek namo samo bantu itu. Tapi di apa Mardalena duo jo amanyo sekalian. Alalam perkiraan inyo nak mungkin lo inyo ala nak jadi dosen. Nak mungkin lo dapat alanyo do menjadi dosen UI di Jakarta. Yolah kepala dosen juru bahasa itu bana ketua ayah jo mande. Ndak yakin ayah jo mande tuan. Oh ndak yakin doa ayah jo mande di sinan kalau dilihat indak to bilang lama bana. Tiba wakatunya malam minggu. Setelah tiba waktu malam minggu. Tentu undangan kakak datang Ghazali sadangnya duduk-duduk.
Oh undangan banyak nanti bo nak tabado dosen sama dosen adonan dosen pakai SK adonan dosen alun pakai SK adon dosen sebagai kontrak wah itu kalau kok dipandang Yoco itu banyaknya dosen nanti bona apa jo badan ibu yo sarato iamnyo adik dari Ghazali basana ngati memandangi Tuhan Oh basana ngatinya memandangi tumpak di badan Mardalena lah datang lo jo apa jo amanyo ba itu kalau kok dilihat yo mencari acara kepala dosen ba itu kalau kok dipandang setelah tiba di lokasi telah tak oto ditampeknya inyo lah turun nambah 3 lah tarwi kalabu rumah Yo tak tulis selamat datang langsung lah masuknya masuk rumah Basalam jo adik badan Gaza Yo lah jo inyo upi iam Tuhan Bakato badan diri yang masuk bu duduk bu kato badan iam duduk lakak kato badan inyo sebentar lagi dipanggil abang Gaza ba itu kato badan iam Oh mandanga kato rupo itu bertambah yakin badan apa manson dak iko donang Ghazali ndak Ghazali iko nak jadi dosen ndak Ghazali nak nawa usia dulu Oh baru di sinan kok dipandang nang Ghazali kalau dicalik sadangnya duduk mau tabana samo saleting yo badannya samo mau tak kesadonyo bakato badan diri ya monde abang dengan bana yo bang Oh tua do tamu bang batigo lai baru sampai bana ketampe awak calik lah dulu bang kato iam kato sampai serupo itu Oh barulah datang badan Ghazali satu tibo dake apa punggung lo badoan sarato ibu jo Mardalena nyuluan tangan di Ghazali satu nyuluan tangan di Gaza kironyo apa rapi sarato jo ibu Emi Oh cukui jo inyo Mardalena nama usia hari hujan labek bakato badan Ghazali selamat datang pak badan apa Oh selamat datang pak badan apa setonyo sabui selamat datang mencalik sekali badan pak rapi sarato jo ibu Emi cukui jo inyo Mardalena Oh nampak badan buyuang Ghazali manggarete badan Mardalena antanyo apa kata jadi oh pak Oh dek ndak tatano hati mar menjawab salam si Ghazali tati lantang sedang basalam la pensan badan pai Mardalena Tuhan Olah pensan badannya Mardalena setelah pensan badan Mardalena Bakato badan diri yang monde apa serato ibu bawa ke kamar badan ambo itu kato yang tadi bawa ke kamar nyotu Mardalena satu bawa ke kamar yang Olah tibo di dalam kamar di sini nyo besarat karena apa ju ibu ada di samping sadang nyo imar kok dipandang sadang bagolek di tempat tidur menyabui namo Oh si Ghazali opai main bau namo Gaza juo Tuhan Oh main bau namo Gaza juo nak lama kita bilangkan hari bertambah lama malam juo Anggaran pukul 1 malam lah balik dosen-dosen banyak lah pulang tamu ke sadonyo Nanti ngapa badan iam serato apa dengan ibu cukui jo badan si Ghazali serato apa Mardalena nambah namo buyo rapi serato mande Mardalena nambah namo piak siemi
Sarato upi merdalena sadang di ate tempet tidur badan nindak sedang sadar badan tak sadar sadar lain tong maimbau ho namo gaza yo pai maimbau namo si Ghazali Tuhan. Oh baru keluarnya badan Pak Rafi'i keluar Rafi'i tadi Ghazali sedang di kursi sarato apa badan iam cukui jo ibu dengan iam duduk berampik di kursi bakato badan Pak Rafi'i onde nak kandung Ghazali hai maafkan badan nak diri apa yona Hota dorong apa berang kagaza berang apa ta dorong kini tolonglah nak badan diri apa naik ho tolonglah badan diri apa tolong aben badannya merdale namanya bui namo gaza mambana apa kagaza beko ko pendek na ho umui marna apo kadayo nak badan apa harapan kami nambah dua anyo kepado merdalena tolonglah bantu Gaza badan apa na Osinan bakatonyo apa rupo itu membana kapayam serato juamayam serato kayam sekali onde nak kandung dangawanan tak calon bagai dia mantamin tuo bagai si Ghazali maaf ambo kalau nyolancang menjawe badan diri yang serato apa sekalian tumpak di kami yang nan di rumah tumpak di kami nambah dua serato inyo nampak du situ anak di badan ambo anyo adik dari Ghazali yang oh anyo adiknya dari Zakama dari Ghazali urang ko kakak baradik nak dapet dipisan lai ba itu kato badaninyo lah sudah janji babuek mansonyo baduo badusana indaknyo ado betunangan jadi nang kita yang ngate duya jangan mului terlompek-lompek jangan awak terdorong-dorong nan satu indak sio-sio penyayang lah yang ikan banse pengasih lah dia ikan banse oh tolong paibo kana mikin kasih orang dagang lalu jangan awak mantang bapiti mantang rangkayo dalam kampung jangan kato tak dorong-dorong yang oh jangan kato tak dorong-dorong ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang oh meminta mohon badan apa iyo lainnya para pi menyimpu ke kaki si Ghazali serato ke orang nambar ampe onde nak kandung Ghazali cukui jo apa dengan ibu serato adik Ghazali sekalian oh tolonglah badan nak diri apa jangan nak apa pendek umur membana apa ke Ghazali jangan cuy itu nak badan Gaza bantu apa sekali kini abean badan oh mardalena yonai entong manyabui namo Gaza nae oh apa asal sadar mama mardalena nak cobiaso ambil kekayaan apa kasadonyo 7 buah nak oto mewah di rumah ambil lah oto kasadonyo ambil lah rumahnya nang gadang 100 usaha badan apa oh perkantoran apa pun ado ambil di badan si Ghazali apa nak niyo piti banyak nasib anak lah nak kadipikian semenjak Ghazali nak barangke dulu oh kok nasib anak badan apa tiap hari badannya sakit tiap hari badannya damam kok tubuh nak codolu lai laku ruinyo nak mardalena na
Olah jauh kuruinyo na padodolu cali la Ghazali ya na apa ibo la na di badani markondak bana ibo jo kami ibo di marna jadi juyo na mandang kato bantu itu barulah tagak badan Ghazali kok laba itu kato apa kok lain nak berang make ambo mola kita ke dalam bilik pai Omola kita pak ke dalam bilik barang keinyo ke dalam bilik nanti apa sekutiko nanti apa siam cukui jo ibu jo badan iam ho jadinya tujuh apa di dalam bilik termasuk upi Mardalena ho datanglah Gaza di sampingnya nyo pacik tangan Mardalena onde dia kandung ni mardia Hojanu bili mar paturian iko maabang dake imar sesuai kato imar dolu wakatu kita balik dari puncak yo dia ho abang kancang membawa oto kok sempat mati badan abang hati imar dandam dak elok kok sempat mati badan imar hati abang dandam dak sudah jago lalai dia badan imar sadar lah imar cobiaso iko abang dia dake imar Tuhan Iko bang Gaza dia dak imar tadanga di badan Mardalena manso Ghazali di samping nyonyo buka mato di Mardalena kironyo badan si Ghazali sadang nyo ado di kapalo satu lah nampak Gaza tibo nyo ambil tangan badan Gaza Gaza nyo pangku dak mande onde bang Gaza sayang imar yo bang jangan tinggal oleh bang badan imar yo bang kok kabang tinggal badan imar yo bang Pado marasai bang badan diri marelok lah bunuh badan imar sayang bang kabake abang yo bang imar sayang bang kabake abang sajak batamu abang bawa oplet menolong badan diri mar dari sinani marlah sayang barani banai mar mengaban mangkonyo sampai bercurahkan isi hati sejak dahulu Hondak tahan no bang di badan imar saja berpisah bang jo imar saja tausia bang dari rumah yo bang indak nanelok do bang tubuh imar lai imar mencari abang tapi tampe indak nanjale lai mencari tampe kuliah tapi abang bang indak batamu do bang jangan tinggal nak bang badan imar bang Mencari anaknya memangku badan Ghazali nyo pandang dia ya zaman denyo iyo dibuyung sirapi 100 si badan emi baru mengecek badan rapi cukui zaman de sekalian honyo jujung kaki badan Ghazali onde nak kandung Ghazali jantingan jo nak badan Mardalena mohon kami nambah dua sana muang jadi suami Mardalena Hasana muang nikah jo anak apa segalo kekayaan badan apa ambil di badan ang kesadonyo pindah nate namu Gaza saja ni marna ditinggal asa jani marna ditinggal ba itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu sanang teraso dalam hati
Honda dia kandung Mardalena, abang sayang yo dia pakai Imar duduk lah Imar, di abang makan dulu yo badan Imar. Mandang kata bantu itu, jawaban Mardalena, Imar namu abang makan malam kini, tapi nyoa abang menyendoan bange. Oh tapi nyo abang bang menyendoan mandang kato bantu itu bakato badan Ghazali onde iya maya di abang ambil nasi dia sepir yang lagi bersambah sekalian lagi sendok sebuah mandang kato rupo itu nyo ambil di badan iya meladape nasi sepir yang nyo bawa ke dalam bilik nyo agian pada Ghazali kom abang nasi nan abang minta yo bang. Oh kalanya ambil di badan Ghazali kata si Ghazali duduk lah Imar dia adik abang dia. Oh duduk lah dia Mardalena mandang kata bantu itulah duduk badan Mardalena apa jo ibu mencalik jo balik mosado mencalik sama menonton kalimonyo nyusuan badan Mardalena sesendok jo 2 sendok nyo ambil lo sendok di maronde abang dengan bana letakkan di abang wakat turi ponca awak memakan bang panggang jagung yo bang. Oh abang menggigit jagung dulu gigi kedua badan Imar kini Imar bersendokan dulu lah 3 sendok Imar makan kini Imar lo lah ambil sendok Imar lo menyendokan bang untuk abang yo bang. Oh mandang kata rupo itu tepat so sendok bagian nyo ambil sendok di Mardalena. Oh nyusuan badannya buyung Ghazali. Onde abang sayang jo Imar mulai kepada hari kini Imar nak taluk jauh jo abang Imar dake. Oh jo badan abang yo bang Oh mencari anak nambah 2 kalau apa nambah rampe apa badu ibu badu balimo jo badan iya malah keluar dari bilik tinggal badu badane oh tinggal berdua lay dalam kamar sedang berdua dua sedang menyuan jua kadang-kadang Imar menyendoan kadang-kadang Ghazali menyendoan. Oh selesai makan badaninya baru berkata Mardalena onde abang sayang jo Imar nak tekan-tekan abang jo Imar. Oh kata sampai Gaza menjauh tekan adik abang jo Imar tapi mengaban abang takwi dia apa Imar. Oh kata sampai nyoa Imar menangis dak percaya do bang badan Imar kok iyo tekan abang jo Imar dak kesebantu iko lo badan abang bertambah gagah bang pada dulu mana andoan Imar tekan jo abang calik lah dia abang badan Imar lecu iko nampak dia abang lah kuruin abang pada dulu yo bang. Oh di malo indak bang kakama kakak kurui di malo badan tak kasayo oh salangka awak berjalan sasuo nasi basuo abang tekan abang kana juo yo bang. Oh kata sampai dari Mardalena jawaban badan Ghazali onde dia kandung Imar dia.
Kok gagah bana bang badan abang, kok gagah bana bang dia, kok ganteng bana badan abang Yomar. Oh nangkap punyo indak jorang nan lain, nangkap punyo badan ni marjo kato sampai sabantu itu dek Mardalena manjo ke Ghazali. Oh bapa lupa dalam bilik Tuhan. Onde abang dengan bana kini kok iyo abang sayang kai mar kok lenda abang mau buat sajo kok lenda abang magi kato harapan mola kita keluar ke apa kaban kapa jo mande mar takok lari bang kabarale boleh nak sanang hati mar bangai. Oh boleh nak sanang mati markato sampai sabantu itu. Yo jawapannya badan si Ghazali kalau pilagam kababelo katukorana tapi banda kok lava itu marenang kaelo mola kaluala o imare. Kola dake la apa Omola keluar ke apa keluarnya nambadu. Oh baru bakato apa iam satu keluar dari kamar. Onde nak kanduang Ghazali ilai serius kalian kaduonyo boleh tako are barang Omandanga kata bantu itu onde apa 100,000. Kok kamana kok pak ari barale kami saran bake apa saran ke orang tua ba itu kata badaninyo. Omandanga kata rupa itu menjawe apa badaniyo miyo tu mana sabananyo. Kau boleh to tako are barale apa lata daga lo nak mangendong cucu na niyam lata daga lo nak punyo kamana akan Dai nyola ba duduknya ma duduk seropok batujuy nyo sama duduk balik nyo calik di badan iya miyo lau piak Mardalena masih ada juai mato tagak lah badan diri yam yo adik dari Ghazali nyo apui sekali iya mato kakak dangakan banajan manangi juo mangajo le kakak manangi tinggal manako ari barale iko ma abang badan iyam Oh mananga kato badan iyam tumpak di badan si Ghazali nyotakan kepala adik onde iyam adik kakak nak boleh ceturok ketek lai ba itu bana kato inyo di sinan ia menjawab ketek ba alo kato kakak la pandai lo awak cewek ma ba itu kato badan adik Mambuwe galak pak ati rumah nyotako ari barale kok tiba bulan barisu hari Sabtu di malam minggu di sini nang ale la o mande ola kanyo la buwe Oh hari
barale lawatako bakato badan Mardalena onde abang dengan mana mula balik lihat tempe nambi aso ke daerah Jatiwaringin. Oh kata sampai sabantu itu onde dia kandung dia Mardalena kok balik ancak lai marsa jojo apa nana bang jan payala. Oh mandang kata ma bantu itu sinan badan Mardalena nyopai kadake dapur ketampe dapurnya tu ma duduk Oh nyo ambil pisau sabuah kondak namu abang samu pulang kondak namu ketampe imar bunuh lah bang badani Himar bangai Oh imar bajanji banget tikati dek lawat tamu imar jo abang kot sempat jauh jo badan abang biarlah imar bunuh diri Ho pado parumpui biarlah padi pado pandan meleto udang pado idui bang biarlah mati pado tekana Ho kana bang yo bang ba itu kato badan Mardalena mandang kato badan imar manjawe badan apa yang cukui jo ibu sekalian 100 adik badan inyo yo laupi badan yang nana diangke di Ghazali Honde abang dangakan bana baresuknyo abang kadisinan juo balik laki ni bang badan abang pailah bang barampe sama pulang boleh nak sanang bang hati kakak yo bang Oh boleh nak sanang hati kakak ba itu bana kato inyo mandanga kato cuy itulah sanang hati orangnya mandangan Oh baru barangke badan inyo barangke dari kalender menuju Jatiwaringin di sinan kalau dipandang sedang di jalan noto tadi ndak lama to di jalan latibo ditampe apa Satu tibo ditampe apa maalunyo gerbangnya pintu pagar lata buka di sapam rumah lah masuk oto katampe nyo turun lah orang nambah rampe lah nampak buyong Ghazali sapamnyo masih sapam dulu pa Oh sapamnya masih sapam dulu Ba itu kalau kau dipandang lah naik kate rumahnya kampeknya setelah tiba ate rumah di sinan kalau dipandang dan apa jo ibu masuk kamar bakato badan Mardalena onde dangan lah de abang di kamar imar ko lalo imar lalo bang di labu kamar imar di luar dake labu ndak kasa kamar do bangai badan awak pintu imar kunci dari luar beko ko abang cilok lang hari bangai Olah panit loinyo badan Ghazali mencaliak perangai badan Mardalena sarasto apa sekalian yo takui bana badan imar takui Ghazali kekapai Tepas soju obat turuikan Ghazala lo di dalam bilik tumpak di badan Sigma bupi Mardalena lalu di pintu kamar bagian luar tuan Oh lalu di pintu kamar bagian luar mencari anak lalu di pintu kamar jatuh hati apanya mencari ibu apa mencari anak Honde nak kandung Mardalena jangan di pintu nak bilik dalam buka lah pintu bilik gama bilik nangko Ho barampe awak samut tidur dalam kamar apa jo badan Ghazali di hati tampe tidur imar jo ibu
di bawah lantai na Omandanga kato badan apa barusan hati Mardalena Honyo buka pintu bilik dalam apa jo Ghazali ditampik tidui marjo ibu lalu di bawah pintunya kunci dimar dari dalam anak kunci imar mamaci baitu karajo Ho Mardalena apa Onan malam semalam itu sekalau lalu hari siang-siangnya kalau dibilang lah jagoinyo sarumanyo selesai mandi ganti pakaian abi hari sehari itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan tibo di bulan nang kamu kola tantu hari barale lah mulai ale babu Ola mulai nyuale babue nak tabado kadang nyuale bajodo dosen sama dosen Oba jodoh dosen sama dosen jodoh pegawai sama pegawai nak tabado tamu nanti bo kalau nyo buyong Ghazali nyo tu kepala dosen juru bahasa yo di UI di Jakarta kalau nanupi Mardalena nyo ko dosen juo tapi dosen guru agama dinas nyo samo di UI juo tuan tapi jalurnya beda-beda bedanya banyak jo Ghazali kalau Ghazali kuala PNS kalau nambadan Mardalena inyo tu masih honor juo inyo tu masih honor juo indak dibilang lamo bana de inyo sadang kadinikan Nikan badannya upi Mardalena lanyo nikan di badannya sirapi katonyo menikahkan aku nikahkan anak aku nambah nama upi Mardalena joinyo buyuang Ghazali dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayar tunai nyo jawe di badan Ghazali aku terima nikah Mardalena iyolah anak dari Pak Rapi dengan umahalnya seperangkat alat solat dibayar tunai menjawe orang nambahnya sah kata orang nambahnya lasainyo suami istri tuan Olah sainyo suami istri di sinan kalau dipandang nan makan boleh makan juga nan minum boleh minum juga yo salah saya lek sawakatu itu nan banyak babalik pulang dah balik pulang nambah samu nan iyam jo amal balik pulang yo tinggal lainnya nan sarumah sehari jo 2 hari lah cukup sepakan baturut tan mandi jo bapak basanang-sanang mencari anak olanan baladu Basanang-sanang mande jo bapa anak sayo dipandangi baru sebulan 2 bulan ninyo tu dalam rumah tanggo iyo Mardalena jo Ghazali
Dicalik bantu Mardalena laragu yang mande memandangi batambah ranca padodo Okok dulu badannya kurui bentuk pimpiang kini badan anak lah barisi dipandangi bertambah rancak pada dulu lah balik dasar enam biasa lah balik bentuk Mardalena dulu balik baru yakin apa jo mande manso tadaga kagazali O manso tadaganya kagazali ba itu kalau kok dipandang dak guna to etong lamo banai nyo sayo jo sakato O nyo panggil di badan apa nyo panggil badan Ghazali 100 ibu sekalian Onde nak kanduang dangabana dangakan di badan Ghazali Iko nak sure oto nanado nan 7 buah Iko pekabe kosteng kanyo ambil lah nak di badan Ghazali Pacian sure oto Iko masure tanah nak maiko izin pembangunan Ambil sadonyo di Ghazali sesuai janji badan apa Mandanga kato bantu itu onde apa 100 ibu mangalo itu bakal mukoan ambo kominantu pa badan apa Oh apa bana mamacian sure oto apa bana mamacian sure rumah 100 sure perkantoran yang kapunyo kami nambah 2 juo ba itu kato si Ghazali manga itu lo mapa bakaban mandanga kato Ghazali bertambah sayang badan apa bagalak-galak kampe nyotuan Oh bajuntai dua ate batu Oh kambang labungo dalam rimbo Banane tumbuh tengah ladang Jatuh daunnya tapi banda Dek lah bayi iyo anaknya apa bagai jo minantu Sainggo iko dulu kabakito Pokok lay bau mua pak samo panjang Dapet juo mandanga sambungan oplet Belok kota tuan Oi lianata nyoamu dia anata Dilapau meminum kopi Dek gadang jaso oplet belok kota Menjadi dosen menjadi dosen buyung gazang ali tuan Oh simpelo buah simpelo tumbuh hati rumpui katana jatuh sularonyo Dek lah bayo iyo minantu jo mintu Sainggo iko kaba oplet belok kota Kita tutui na lain lah ngain lah oh apa Oh lah banyak lapu